croeso nôl i Gweithdy 3. Dwi'n gobeithio dych chi wedi dysgu'r Gweithdy 1, Gweithdy 2. Nawr, dyn ni'n mynd trwy'r holl anthem o'r dechrau i'r gorffen. Mae'r Eisteddfod eisiau i pobl i recordio eu hunain a anfon y recordiad mewn i ymuno fel ar y sgrin gyda pawb yn rwyddo ar yr un tro. Felly mae croeso i ymuno ar y prosiect yma. OK, nawr, dwi'n gwneud yr holl darn. OK. Mae'n well i ti a pawb gatre i defnyddio'r beat o'r cerddoriaeth i dilyn. Am pobl sy'n clywed, dylech chi gyd dilyn y cerddoriaeth a'r beat o'r cerddoriaeth. Gwylio'ch y fideo YouTube a wedyn fydd yn haws wedyn i ffitio gyda'r cerddoriaeth. Dwi'n gobeithio bod ydych chi wedi mwynhau a pob lwc creu dy fideos dy hun. A dwi'n awyddus iawn i weld beth mae pobl yn anfon mewn. Ond cofia, dyma'r tro cyntaf erioed mae anthem gwlad yn cael ei rwyddio fel hyn. Y tro cyntaf i wneud yr anthem a'r digwyddiad y wlad. Felly da iawn pawb. A hwyl.